Nisoenggipa sakantikon pil·tai gisik sakselbo channel-ona rimchaksotaia. Angni bimingkon Fortius M Sambom ong·a. Da·alni video-o anga na·simangna mingsa interesting ong·gipa topics-ni bidingo ra·baaha, uni gimin ia video-ko na·simang bon·aona niangbo. Dake topics-ona re·angna skangba na·simango aganatna gita namnikenga. Na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·emingara bell icon-ko all-o doneming sikdepe donatbo. Jedakode anga na·simangna indakgipa interesting ong·gipa contents-rangko salantian ra·bajringna man·a gita. Andake da·o an·ching topics-rangko joljol ba topics-ona joljol re·angainaha. Ia topics-o anga na·simangna plastic money-ara maia, ATM-ara maia, andake debit card aro credit card-rangara maia, Visa card, dake Mastercard aro RuPay card-rangara maia. Iani bidingo anga detail ong·e na·simangna, detail ong·ede ong·joa, indiba alamala na·simang jedakode nengrae ma·sina gita man·gen. Uni gimin anga skiatanirangko ba aganatanirangko dakatgen. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangbo, ia video namen interesting ong·na gita am·enga. Bang·batan iarangni bidingo name dake ma·sija. Uni gimin da·ode ia video-ko niani ja·manode na·simang ma·sigenok. Uni gimin ia video-ko bon·e niangpachina na·simango mol·molatchengenga. Da·o an·ching re·bana topics-ona. Skanggipao ATM-ara maia? ATM-ni full form-ara maia? Automated Teller Machine ong·a. Andake ia machine-ko ba ia Automated Teller Machine-ko June-ni 27 tariko 1967 bilsio invent ka·aha. Sao invent ka·ahana? John Shepherd Barron. June 23 tariko 1925 bilsio atchiaha. Dake ua bano atchiaha, India a·songni Shillongo atchiaha. Name dake chanchiate nigenchim ong·ode ua Indiani mande ong·a inemingba agana gita man·a. Beben ua Indiani mandede ong·ja, indiba ua saksa British mandesa ong·a. Indiao Shillongo atchigipa mande saksa ong·a. Aro indake ua 1967 bilsio ATM machine-ko ua tarichengaha inemingba agana. Andake ATM machine-ko ia sal somoirango bilongen jakkaltokengaha manderang. Skangode ATM machine-ko jakkalachim, dake maini gimin jakkala ATM machine-kora? Tangka bikotna gita. Skangode ATM machine gita tangkarangko bikotjachim. Indiba mai dake bikotachimna, na·simang name daken ma·sigen jemangan bank account-ko kulia aro bank account donga. Mangde bank-china an·tangtangni passbook-rangko ra·emingara aro dake dingtangmancha passbook-rangko ra·e, pen-rangko ra·e re·anga, dake tangka barita bikotna nangachim, withdrawal slip-rango, receipt-rango seemingara uko passbook baksa on·chapesa tangkarangko bikota. Bank-chi re·angna gita nanga. Ba bank-ona re·angesa tangkarangko bikotna gita man·a. Skangni somoiode dakesa cholia ba cholia. ATM machine dongja, dake ATM card-ba dongjachim. Indiba ia sal somoirangode mai dakana ATM card ong·aha, ATM machine dongaha. Skangni somoio je bank-ona re·angmingara tangkarangko bikoton bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nanga. Jekai manderang walo tangkarangko bikotna gita man·ja, mangmang salo, uan saloba salni 10 bajioni 3 bajirangonasan somoi donga, limited ong·e, dakgipa somoiosa bank-ona re·angming tangkarangko bikotna gita man·aiachim. Indiba ia sal somoirango konta 24-nan tangkarangko bikotna man·a. Uandake minggipin skangni somoio neng·nikaniara uan ong·aha. Robibar salode tangkarangko bikotna gita man·ja. Robibar salode bank-rang chipa aro Robibar salo mangmangsan ong·ja. Internationally aro nationally je chuttirang dongachim unode bank-rangba chipa unode tangkarangko bikotna gita man·jachim. Walo tangkarangko bikotna man·ja aro Robibar salo bikotna man·ja, chuttini somoirango tangkarangko bikotna gita man·ja, bank chipani gimin. Ia bang·a neng·nikanirangko chagrongna gita nangachim aro receipt ra·emingara dake passbook ra·emingara tangkarangko bikotna am·oba uan line-rang ro·a aro ru·ute sal somoirangko nanga inemingba nikatna gita man·a. Indiba ia sal somoirangode ATM machine dongaha, ATM card dongemingara joljol ATM machine-ona re·angming card bikoteming an·tangni nangnika gita tangkarangko type ka·emingara secret code-rangko type ka·emingde tangka jolok dake bikotna gita man·aia. Da·ode card-ona re·baskana, ATM card-ona. ATM card-kon ba ATM card je ge·gni dongachim, debit card aro credit card. Ia credit card ming debit card-kon plastic money ineming minga. Maiko plastic money ineming minga ine sing·ode na·simang agana gita man·gen. Debit card, credit card, ATM card-rangkon plastic money ineming minga. Da·ode ma·sigenok. Ia da·ode ia ATM card-o minggni donga, da·si agana debit aro credit card. Ia credit card aro debit card-ni bidingo anga da·ode aganangskana, skanggipao debit card-ni gimin aganatskana. Bank-o da·o ia sal somoirangona bank-ona re·angeming bank account-ko kulion nang·na card ge·sakode on·gnio. ATM card ge·sakode. Ua bank-ni ATM card on·gipara debit card ong·a. Manderangna, jedakgipa manderangna gimiknan ATM card-ko on·ode uan debit card-kosa bank-ni gita issue ka·gen. Indiba credit card-kode issue ka·jua. Ukode terms and condition-rangko gapatna nanga, uni ja·manosa nang·na credit card-kode issue ka·gen. Iani bidingo anga tango agananggen, da·ode debit card-ni gimin anga na·simangna aganangskana. Debit card-ko na·a ba nang·na bank-ni gita on·aton, na·a ua debit card-ni ba ua debit card-na dingtang mancha an·tangna secret number-ko tarina gita nanga. Ua secret number-ko tariani ja·mano na·a uko taningo memorize ka·e dona gita nanga ba memorize ka·na gita nanga. Uni ja·mano na·a jen somoio na·a nang·ni tangkako ATM machine-ona re·angemingara tangkako bokona gita am·aha, unon maiko dakna gita nanga, nang·ni secret number-ko, na·a nang·ni tarigiminko uko type ka·emingara barita amount ong·achim uarangko bokotna gita man·a. Ia sal somoirango ba India a·songode ba A·chikrangde mai dakana, jen somoio na·a ATM card-ko machine-ona skatani ja·mano na·a tangka bokotaha. Na·a chanchiani ong·katkugen, angni ja·manchi donggipa mande angni tangkako bokotnaba donga ineming cancel button-ko chang kolgrikrang sikdepgen mo. Dakgiparangko nikna gita man·a. Ka·dongja machine-oba. Dake ong·oba, mai dakana, an·chingde jen somoio na·a ATM gita tangka bokotengachim, changsa tangka bokotna gitaba na·a nang·ni PIN-ko type ka·na gita nangtaigen. Darangba nang·ni PIN-ko man·jawa, maina nang·ni taningosa ong·ani gimin darangba uko ra·seke ra·na gita man·jawa, uijawa, uni gimin darangba nang·ni tangkako oke ra·na gitaba man·jawa. Uandake mingsa secure ong·gipa ong·a. Dake maiba dakeming na·a ua debit card-ko ba nang·ni ATM card-ko banoba gimataha, ga·akataha, uko mande saoba nikemingara, kolamemingara ATM-china machine-ona re·angming tangka bokotna am·oba ua man·jawa. Maini gimin? Secret number-kon bia man·jawa, ua secret number-de nang·ni taningosa ong·gen, uni gimin ua nang·ni tangkako bokote ra·na gita man·jawa. Chanchipe ua secret number-ko reset ka·na gita chanchioba, reset ka·na bandake forgot password dakemingara reset ka·na gita am·oba ua man·jawa. Maini gimin? Registered mobile number-ko nangskaa. Jen somoio na·a secret number-ko tarina gita registered mobile number-ko nangskaa. Uni gimin ua registered mobile number-ara nang·nisa ong·a, nang·ni phone-osa ong·gen, ukode ua man·skaja. Uni gimin ua mamung saloba nang·ni ga·akatgimin ATM card gita tangkarangko bokotna gita man·jawa. Da·ode ma·sijok ian debit card-ni security-ni ba secure ong·aniko nikatna gita man·a. Da·ode anga credit card-ni gimin aganatskana. Credit card-ko ramram mandena bank tarie on·ja. Ba je mandeon ka·dongna gita man·achim, je mandean bank-na tangkarangko gampilna gita man·achim, dakgipa manderangko nirokesa bank-ba maiko daka, credit card-ko ua mandena issue ka·a. Ne, iako ma·sibo. An·ching janggi tangao changsade loan-rangko ra·na gita nangaia. Ba maiba daka emergency-ni somoiode loan-rangko ra·na gita nanga. Ba baskobade nang·ni ripengskarangko sanikoba, badiaba group-rangniko, self help group-na maiba dakgipa group-rangniko tangkarangko ra·chakna gita nangaia. Chanchichipe nang·ni noko saoba sakam man·daniko man·enga, emergency 50,000 tangkako nangenga. Unon na·a badiaba group-china tangkako ra·chakna gita re·angaha. Ra·chakna gita re·angon uamang mainena interest gnangsa nang·na tangkarangko on·gen ra·chakna gitaba. Mamung saloba interest gride nang·na ra·chakna gita on·jawa. Maina uamangba income nanga mo. Dake ong·engon na·a interest-ko bang·e gamna gita nanga. Nang·ni ripengskarangko banikoba group-rangniko tangka ra·chakoba interest baksa gamna gita nanga. Na·a 50,000 ra·ode, 50,000-ni interest-ko jao barita uamang dona, na·simangni deal ong·a, uani interest-koba gamna gita nanga. Ua dake na·a bank-oniko loan ra·na gita re·angon beben bank-ni loan-de interest-de komia. Indimingba na·aba interest-kode on·na nangkugen bank-koba, indiba bank-oniko na·a tangka bikotna re·anggenchim ong·ode, na·a da·alon nango tangkako da·alon man·jawa. 50,000 tangka bikotna re·angode na·a maiko daka, sal 15 ba sal 20-rangni ja·manosa ua tangka 50,000-ko man·gen. Mai namgni ong·skraken, mamung namgni ong·ja. Bank-china loan ra·na re·angode na·a maini gimin ru·utni nangana uan dingtang mancha guarantee-rangko on·na gita nanga, maiba dakgiparangko dakna gita nanga, bang·a formalities-rang donga, uarangko dakani ja·manosa nang·na bank-ni gita tangkako on·atgen 50,000-ko. Dake problem bang·bea. Tangka ripengskarangko ra·chakoba interest bang·e on·na gita nanga. Dake bank-oniko ra·na gitara, loan ra·na gitara sal 20, sal 15-rang nanga, ru·uta. Unigimin dakgipa problem-ko bon·atna gita maiko dakana bank-ni gita issue ka·aha credit card. Ia credit card-ara ramram mandena on·na gita man·ja, da·sona aganaha, manderangko niesa on·na gita ama. Andake mai ong·ana ia credit card-ko jen somoio nang·na on·aha, issue ka·aha, unan a·bachengode 25,000 limit donggen, uni ja·mano 50,000 ba 1,00,000 dake ong·angen, uni ja·mano 2,00,000, 3,00,000, 3,00,000-ona kingking nang·na limit on·e tangkarangko jakkalna gita on·gen. Ua tangkade nang·ni tangka ong·ja, ua tangkade bank-nisa, ua bank-niko na·a tangka nang·ni nangnika gita jakkalna gita nanggen, indiba uko na·a gampilskana nanggen. Jekai loan ra·a gitan ong·aia iaba mo. Indiba dingtangmancha iano indake ong·a, credit card-ko na·a jakkalengon maiko rakana interest-ara sal 30 ba sal 40 batani ja·manosa na·a gamna gita nanggen. Chanchipe na·a da·al credit card-ko man·emingara credit card-chi na·a koros ka·na gita re·angaha. Koros ka·na gita re·angon da·alo na·a je koros ka·gimin tangka paisarangko sal 30 ba sal 40-ni gisepon adjust ka·na gita nanggen, bank-na tangka on·atskana gita nanggen. Unode na·a maming interest-koba gamna gita nangjawa. Indimingba jen somoi na·a sal 30 sal 40 batataha, unode na·a interest-ko gamna gita nangskagen. Ua interest-ara bang·skaha mo. Dake uina gita nanggen. Da·ode interest-ni positive impact-ara ian ong·a, je jen somoio na·a tangka koros ka·a, da·alo koros ka·a, 50,000 koros ka·a, uko na·a sal 30 ba sal 40-ni gisepon adjust ka·atahode, bank-na tangka on·atahode, na·a interest-ko gamna gita nangja, ian mingsa positive ong·a. Aro minggipinara jen somoio na·a shopping-rangna re·anga, na·a unlimited ong·e korosrangko ka·na gita nanggen, tangkana maming jajrengani dongja, ukoba ra·na skode shopping mall-chi juta, brand ong·aniko branded juta, jacket-ba branded, dake mojaba branded, gimik chola ba·ra chosma branded, gimik gori branded, jedakgipa korosko ka·na gita ska credit card dongode na·a jebasi unlimited ong·e koros ka·na gita man·a. Maina nang·ni jako credit card donga, ua credit card-ni tangka bank-ni ong·a, uni gimin nang·a jajrengna gita nangja, jebasi koros ka·na gita man·a. Indiba debit card-ode maiko rakska unlimited ong·jaode limited donga. Ude nang·ni tangka, nang·ni account-o barita tangka donga, uditakosan na·a koros ka·na gita man·aigen. Uni gimin credit card mingsa advantage ong·a, jemangan koros ka·na gita namnikachim. Aro minggipinara ong·aha, jen somoio na·a credit card-chi bill ka·a, jekai online shopping-o, Amazon-o, Flipkart-o, dakgiparango jen somoio na·a credit card-chi bill ka·a, unode tangkarangko cashback-ko man·a, basakobade offer-rangko man·a, credit card-chi pay ka·ode 50% off giparang aro cashback dakgiparang donga. Aro mingsara dake ong·a, jen somoio na·a credit card-chi Amazon-rango tangkarangko bill ka·a, unode points man·a, ua points man·a 100 gapode, ua points 100-chin na·a koros ka·na gita man·skagenok tangka nangkijan. Dakgiparangko offer-ko bang·e man·a credit card-nade. Credit card-chi bang·arangko dakna gita man·a, jekai hotel booking ka·na gita man·a, flight booking, train booking, bang·a dingtang dingtang gimikkon koros ka·na gita man·a. Ian mingsa advantage ong·a. Negative impacts-ara ong·aha je na·a tangkarangko withdraw ka·na gita man·skaja. Na·a tangkarangko withdraw ka·emara jako cash jakkalna gita manderangna mesokna skenchim ong·oba man·jawa ba man·a, man·ade indimingba jen somoi na·a withdraw ka·aha unode na·a interest bang·e ba fine gamna gita nangskagen. Ian mingsa negative impact ong·a. Aro minggipinara sal 30 aro sal 40 batahode, jen somoi na·a koros ka·emara sal 30 sal 40-na na·a ua tangkarangko adjust ka·na gita man·jahode, interest-ko bank-ni gita bang·e charge ka·skaa. Ian gnigipa negative impact. Gittamgipara, credit card-kode maiko dakna nangana, jen somoi na·a koros ka·a, koros ka·o 20,000 ong·aha ine ma·siahode 20,000 uano swipe ka·emara 20,000 katirikaigenok. Dake pin type ka·na gita nangja. Dake ong·engon, jen somoi ua credit card-ko na·a banoba gimataha ga·akataha ine chanchibo. Saoba mande man·emingara uko ua card-chi korosrangko ka·aha, ong·aengja dakgiparangko breaha gimikkon ua tangka koros ong·giminrangkode na·asa gamna gita nanggen. Ian mingsa negative impact ong·a. Uni giminsa jemangan credit card-ko jakkalenga simsakna gita nanga. Jeoba jaoba galramramna gita nangja. Saoba mande man·emingara, ga·akatako man·emingara koros ka·ode ua gimikkon na·asa tangkarangko gamna gita nanggen. Uni gimin jen manderangan credit card jakkalengachim uamang simsakna gita nanga, banoba ga·akatahode gimatahode direct block ka·jolatna gita nanga. Iako ma·sibo. Aro dake minggipinara ong·aha. Je manderangan credit card donga, uamangde unlimited koros ka·na gita man·ani gimin, uamangde maidakana uamangni shopping ka·aniko ba uamangni nanganirangko bariatskaa. Angora tangka dita donga, unlimited donga, anga jekoba jakoba brena gita man·aigen ineming chanchimingara bang·e koros ong·atskaa. Ian namgijani ong·skaa. Mandeni gisikko cha·suatani, cha·bokani ong·skaa. Dake dakanichi mandeni gisikko cha·suani, cha·bokani ong·a. Mandeko bang·en neng·nikatanirangko on·skaa. Jen somoi na·a maming chanchiagri jebasi koros ka·ramramaiode tangkare bon·angska. Tangkarang bon·aon na·a uarangko bank-na tangkarangko gamna gita nangskagen. Unode na·a bang·a neng·nikanirangko man·a. Uni gimin badia nambata, debit card ma credit card? Angni nikaniode debit card nambata, ude limited ong·a, nang·ni bank account-o barita tangka donga, inditasan na·a koros ka·na gita man·aigen, indiba una agrede koros ka·na gita man·skaja. Credit card-ara jebasi koros ka·ramramenga, bon·kamode na·a tangkarangko bang·e bank-na gamna gita nangskara. Ian bang·a neng·nikani donga. Da·ode maiko Visa minga, maiko Mastercard minga, aro maiko RuPay card minga, iarangni bidingo niangskana. Iarangni bidingo niangna skangba anga na·simangna aganatna gita namnika. Skangode na·a jen somoio bank account-ko SBI bank-o kuligenchim ong·ode, na·a nang·ni tangkako ICICI bank account-ni ba bank-ni ATM machine-oniko na·a nang·ni ATM card-chi tangkarangko bikotna gita man·jachim. Ma·siengama, na·a SBI-o bank account kuliode, nang·o SBI-ni ATM card-sa donggen. Uni gimin, na·a ICICI bank-ni ATM machine-ona re·angemingara tangkarangko bikotna gita man·jachim. Maini gimin dake man·jana? Na·ara SBI-osa bank account kuliani gimin, ICICI-ode bank account kulijani gimin, ICICI bank-de nang·ni data dongja aro nang·ni detail-rang dongja. Uni gimin jen somoio na·a ATM card-ko SBI-niko ra·emingara ATM machine uan ICICI-ni bank-ni ong·a. Unona re·angming tangka oknapmode nang·ko ma·sijawa, na·ara sawa inesa sing·bikpilanirangko daken ma·sijawa data-kon uijani gimin. Uni gimin skangode dakgipa problem donga, tangkarangko okna gita man·ja. Indiba da·ode manderangni population bilongaha, manderang bang·aha, gimikan bank account kuliengjok, maiba dakanaba bank account, maiba dakanaba bank account aro ATM card-rangko on·engaha sorkarini gita. Uni gimin je mandeba je dakgipa bank-o account kulioba, je dakgipa ATM machine-oniko, jeonikoba tangkarangko okna gita man·aiaha. Uara mai dakani possible ong·ana, uan card networking-ni a·selsa possible ong·skaa. Card networking skango dongja, indiba da·ode card networking dongskaa, uni giminsa da·ode je dakgipa ATM machine-onikoba tangkarangko bikotna gita man·skaa. Ma·siengama ua card networking-rangni, ua company-rangni bimingkon Visa card ineming minga, Mastercard ineming minga, RuPay card ineming minga. Visa card-a aro Mastercard-ara America a·songni company ong·a, RuPay card-ara India a·songni company ong·skaa, Indiani bikotgipa. Visa card-ko India a·songo 50% population manderang jakkala, uandake Mastercard-ko 30% manderang jakkala, uandake RuPay card-kode 20% manderangsan jakkalaia. Maini gimin Visa aro Mastercard-ko jakkalbatana, uan America-ni ong·ani gimin aro international-oba choliani gimin iako manderang jakkalbata. America-ochi re·angoba, London-chi re·angoba na·a ua ATM card-rangchi maidakana tangkarangko bikotna gita man·aia. India a·songosan ong·ja. India a·songoba kam ka·a aro America-chi re·angoba, London-chi re·angaibo Visa aro Mastercard jakkalgiparangde tangkarangko okna gita man·aia. Indiba RuPay card-de India-ni company ong·ani gimin India a·songosa mamang choliaia, gipin a·songchi re·angode gipin a·songoni ATM card-rangniko tangkarangko bikotna gita man·ja, RuPay card-de. Indiba da·ode maidakahana, India company ia RuPay-ni gitaba international choligipa ge·sa donga aro international choligijagipa ge·sa dongskaa. International choligipa RuPay card-ara uan platinum ong·a. RuPay card-ko platinum-ko angnade on·bo, angade gipin a·songchi re·ronga. Inemingba na·a bi·genchim ong·ode RuPay card-nikon uan platinum-ko on·atode na·a international re·angoba tangkarangko bikote ra·na gita man·aigen. Dakgipa ong·skaha. Ia sal somairango an·chingara India-ni mande ong·emingara badia card-ko jakkalna gita nangnikenga? Uan RuPay card-ko jakkalon nambatachim. Indiba bang·bata manderangan Visa card aro Mastercard-kosa nangniktokbata dakaia. Maini gimin so·opna manderangde dakgiparangko, ATM card-rangkoba so·opna jakkalgiparang bang·a India a·songode. Da·ode mai dakeming card networking-ara kam ka·a, iani gimin anga on·tisa talatna gita namnikenga. Dakenga, na·a SBI-o bank account kuligenchim ong·ode, na·a ICICI Bank-ni ATM machine-ona re·angming tangka bikotna am·on maiko daka, nang·ni detail-ko bi·gen, nang·ni detail-ko bi·ora ia ICICI Bank-ni ATM machine-ba nang·ni giminde ma·sija, bank-ode mamungkoba ma·sija. Indibingba ia ATM machine-rangara ua card networking-onasa, uanona re·angesa uarango sing·skagen. Unode ia mandeara tangka donga, ia mandeni bimingkon dake minga, uandakgipao bank account kulia, uni gimin tangka oke on·atbogipako gen, agangen, uiatgen, uni gimin tangkarang oke ra·baskaa. Uan card networking-ni a·selsa ian possible ong·na gita man·aha. Skangode card networking dongja. Uni gimin je dakgipa ATM machine-onikoba tangkarangko bikotna man·jachim, indiba da·ode tangkarangko bikotna gita man·aiaha. Da·ode anga chanchia, maiko ATM minga, maiko plastic money minga, maiko debit card, maiko credit card, maiko Visa card, maiko RuPay card, maiko Mastercard minga, ma·sienggenok ine mingara. Dakemingde ia video-ko namnikode na·simang like, share ka·atbo, dake comment ka·na gualnabe, sakantikon nisoanina mairongpile mitela.